Der Gerechtegkeet. An der Nuecht huet sech déi onstierflech Scheinheet vun der smaragdener Héicht, vun der Trei zum Sadratum Monterhaut zréckgezunn an huet sou batter gekrasch, dass déi himmlesch Heerscharen an d'Awunner vun de Räicher do uewe virun hirem Geklots gejéimert hunn. Dorops gouf gefrot, firwat dëst Jeimeren a Kräischen, si huet geäntwert, Sou wéi ech ugestallt gouf, hunn ech mat Erwaardung um Hiwwel vun der Trei gewaart, hunn awer net de Parfum vun der Trei vun deenen, déi op der Äerd wunnen, ageotemt. Wéi ech dunn zréckgeruff gouf, hunn ech gekuckt an hu gesinn, wéi e puer Dauwe vun der Hellegkeet an de Kralle vun ierdeschen Hënn zerquëtscht waren. Doropshi koum d'Himmelsdéngeren liichtend an entschleiert séier aus hirer mystescher Wunneng eraus an huet no hiren Nimm gefrot, an all goufe se genannt, ausser engem. A wéi si insistéiert huet, gouf den éischte Buchstaf dovu gesot, wourops hin d'Awunner vun den himmlesche Raim séier aus hirer Wunneng vun der Herrlechkeet koumen. A wéi den zweete Buschtaf ausgesprach gouf, si si all ouni Ausnam an de Stéps gefall. An deem Moment konnten eng Stëmmen aus dem Fong vum Hellegtum héieren, Bis heihin an net weider! A Wierklechkeet bezeie mir dat, wat si gemaach hunn an elo maachen. A Wierklechkeet bezéie mir dat, wat si gemaach hunn an elo maachen.